Yawbae jeq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf naeq-aer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan aqyuif aqnyir nae ya dzoerlar mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir iqnan khawfni haeq gar jawrnan dzeur-eu tiqnan, naqliq 12 laf-anr nae danqbae-awr nae saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taq dov taq-anr nae aqyuif aqnyir nae dzoerlar-eu ma. Aqyuif aqnyir haeq gar deur anrlar-euq taq-eu deuq, ngaq nae ngaeq-eu tersar gaqlar mya laf maqngeur nar maqgaqlar nya laf laer tiqpov bof-anr khawfle naeq de. Aqjeq mirnae aernar, nawqha bof-anr khawfle hawrjeq bof-anr khawfle gar narhaq ma. Gaq maqgaqlar nya laf laer hawluf ma nar, nawmaf narhaq-eu deuq maqngeur nar ngaq ha gardeur jawrluf-eu deuq-aq maqsiq lar nya aqyuif aqnyir de. Nar teumirnae nawmaf-anr cawba naeq-a laer heulof-aer tanqshar ma. Iqnan aqduimaf gardeur-anr tiqkawv lof lar nae saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taq dov taq-awr nae dzoerlar-euq teu-aq, maqyaer maryaer maqngeur, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae laer heulof-aer noeqtmq ma de. Nar, yawqghaq navluf, yawqghaq navluf, shiqshaq jir paw dzardzaq-eu lof-aer saflar paw dzar yadzaq mae laer heulof-aer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir haeq gar ngar maeqhu paw maqle minav nae ngar yaerbof tiqdeuv gui mawf mya. Yaerbof heudeuv-aq geudeuv nga laer nar, Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer boftaq-euq yaerbof ardeuv mae. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif aqnyir. Tsawrhaqzaq dzaq-eu jeq-eu baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya-eu mae laer taq. Teumirnae aqyuif aqnyir aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, dzaqdzaq dawrdawr baqdanae taef-aer daefnya maqngeur nga de. Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, Miqyaer nae oe-euq maeqbawq teu maqza-euq nar, maqdaef nya nga laer heulof mawr-a nga. Tsawrhaqzaq hawq maqdzaq ni 40 nan 40 mir jawr nya jeq. Nar, ircuf maqdawr ni 3 nan 3 mir jawr nya jeq. Nar, saf maqghawr ni naqliq shif peu laf laer jawr nya nga laer aertaq nga. Nar gar-aer nar, noeqtmq jeq maqjav nar tiqkhaeq taef-awr maqdaef mawf-a laer aertaq nga. Teumirnae tsawrhaqzaq teu noeqtmq jeq yajav nga. Noeqtmq jeq maqjav-eu tsawrhaq tiqkhaeq larkhaeq taef-awr maqdaef mawf-a laer aertaq nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, tiqnan sar tiqnan daef-eu maqngeur nar, yawqhar yawqha lavsaef ma laer noeq-eu tsawrhaq khoer, noeqtmq jeq tirciv taef jav-eu nmr-awq ni aqyawfmaf maq lavsaef nga. Aqjeq nga laer nar, aqdui ha noeq lar mya. Aqdui ha-euq daefzir teugar teu-aq yawpoeq nya or-e maqngeur nar, ngar heujeq janrnya-ar siq, maqngeur nar ngar heujeq jav-ar siq, ngar heu mirnae yadaef-a laer heulof noeq lar baqdanae daefnya-eu mae. Ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jeq-aq yawdaef daef-eu teu-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq nya laer noeq lar-awr nae, tiqjeq maqpoeq maqlawq nya laer, tiqjeq noeqtmq jeq maqpar jav-euq nya laer, tiqghaq ngar maqgaq nya laer noeq lar-euq nar, tiqkhaeq taef-awr maqdaef nya ni pyeuf-a nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae khoerlof noeq nya ni, yawqha daefzir yawpoeq yawlawq hawmawr nya-awr, yawqha-euq daefzir lafkhoer aqcawq aqdui ha-anr gaq-eu maqmyaq khawf lawr khawf ni aqdui ha aqcawq-anr yagaq laer siqnya larni maqngeur nar, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu arpoeq baw-a laer siqnya-eu gharduq aqdui ha Miqyaer-euq dawq yadzaq nga. Maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq dzaq laer nar dawrcoeni ghae-ir jeq nya. Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf nga. Khoer-aq, nuima nae narhaq-eu de. Miqyaer-euq dawq teugar teu-aq aqdui ha-anr maeqbawq bifnaeq laf nga. Miqyaer-euq dawq teu-aq aqdui ha-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq nga. Aqdui ha noeq maqdov jawr ngae, aqdui ha tiqjeq maqshar noeqdov nya ngae, aqdui ha-anr maeqbawq bifnaeq nga. Aqdui ha-anr ghovshaw nyani maeqnaeq nga. Tserpav birpav nyani maqngeur nar khawfni, garkawv tiqkawv dovlar ngae, aqdui ha-anr ciqtanq ciqtuv lar ngae, aqdui ha-anr ghaq bifnaeq-awr nae aqdui ha-anr ghovshaw nyani zaqsiq tsawrganr bifnaeq nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teugar teu-aq aqdui ha-anr ghaq bifnaeq laf-awr, aqdui ha-anr ghovshaw-eu jeq bifnaeq laf, zaqsiq tsawrganr khoergar nae nar noeqtmq jeq khawfni par bifnaeq nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr gaq-awr nae dzardziv dziv tsawrhaq teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq laqkhaq caertavni daefnya nga laer mawr nga. Teumirnae aqdui ha saflar paw-euq ghaq urlarni Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf mae. Teugar teu mae, Miqyaer-euq dawq dzaq-awr dzardziv dziv laer-eu, Miqyaer dawq dzaq-eu teugar teu-aq, Miqyaer dawq narhaq geuf gar aer mae aqyuif aqnyir de. Aqyuif aqnyir haiq gar deuq aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-aer ma. Dawqcar tiqbymr aqjeq-eu dawqcar maqngeur nar, aqyawf aqmyanr aqjox myanr taq nga laer nar, Nawr-aq ngaq-euq Miqyaer ma laer aer-eu dawqcar tafler nae, gardeur yaerdawq khawf nymr jawr-eu deuq nae cartaq-euq mae. Nar iqnan aqdui ha dzawgeuf lar-eu garkawv uqdzan khawfni, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ghaq yurgeuf-a ma. Nar teumirnae haeq gardeur dawqcaer cartaq teu-aq, nawr-aq ngaq-euq Miqyaer ma, nawr-aq ngaq-euq cawq ma laer, ngar nawq-eu dawqpae jawr mawf mya laer aer-eu gar tafler nae awqni ngeur mae de. Teumirnae aqduimaf dawqcar tiqkawv lof-aer narhaq-ir ma. Ngar nawq-eu Miqyaer laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf nawq-euq yawlaeq yawca iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq-awr, aqyawf nawq-euq nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq-euq mae. Ngar nawq-eu Miqyaer, nawq lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu nawq-eu Sanqpaq ma. Ngar dawq ngae ghae-awr nawq-eu nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu nawq-eu Miqyaer ma. Nawr ngaq-euq Miqyaer, ngaq lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu ngaq-euq Sanqpaq ma. Nawr dawq ngae ghae-awr ngaq-euq nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu ngaq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-eu Miqyaer, nawq lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu nawq-eu Sanqpaq ma. Ngar dawq ngae ghae-awr nawq-eu nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu nawq-eu Miqyaer ma. Nawr ngaq-euq Miqyaer, ngaq lavsav-eu ghaq, nargawr lavsav-eu ngaq-euq Sanqpaq ma. Nawr dawq ngae ghae-awr ngaq nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu ngaq-euq Miqyaer ma. Nawr dawq ngae ghae-awr ngaq nargawr bi taqler, nargawr lavsav-eu ngaq-euq Miqyaer ma. Ngeurmae de, Miqyaer aqdui ha-anr bae-awr nae, aqdui ha-anr bosav naeqlaf mae. Khoergar nae nar, aqdui ha-anr bibuq-ir naeqlaf mae. Teumirnae Miqyaer-aq, aqdui ha-euq ghoeduq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui ha-anr aqyawf-anr ghoe nyani, aqyawf-euq yaerbof yaerdawq bifnaeq-a mae. Aqyawf-euq yaerbof yaerdawq gui ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae aqdui ha-anr uvsiq uvshaw nyani maeqnaeq-a mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae tiqdawq aer yaf-euq, ngar ghofdav ler teugar teu-aq, nawmaf-anr gardanr tsoeq mae laer aertaq. Ngar ghofdav ler ngae tiqjawr nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq bifnaeq le mae laer, khoer-aq yawshawr saflar mae laer. Aqyuif aqnyir haiq-eu lof-aer ngaq nae sharnoeq caw-eu sher. Yawjeq majeq Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer jawrgar mawf ghofdav ler-eu nmr, aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae, yawjeq majeq aqyawf ba Irsaqleqlav meuq-eu jawr-euq nga lawr. Nar aqdui ha aqyawf mawr mawf ngae, maqngeur nar aqyawf aqdui ha-anr lavsav mawf ngae, aqyawf coe laer lar-eu teu aqciv yawshaq paq-awr aqyawf shirshaq-eu, aqdui ha lof-aer tsawrhaqzaq lof-aer shirshaq-anr ghoe nae daefle mirnae. Nar teumirnae aqyawf gardeur mirtsaq khoertav jawr ngae, tiq ghaq tiq ghaq-anr nargawr lavsav taq ngae, aqyawf mawrdo ir ir-eu lavsav ya. Sanqpaq Yeqsur yawjeq majeq haeq laer aer ma. Laqzaqlur aqyawf shirkhav taq-euq gar ir ngae tiqjawr tiqnan laf laer can nae irkeuv-a laer aertaq. Teumirnae shiqshaq-eu lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf irlar teugar teu tiv yawshaq nga. Irkeuv-eu larkeuv-eu yawshaq nga. Teumirnae aqyawf ghofdav ler dzeur-eu nar saflar aer teugar teu-aq, yawqgar navluf jawr nya mirnae, yawqjeq navluf ir nya mae. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-eu keuv siqnya-euq mirnae, yawqgar navluf ir nya mirnae teumirnae aqdui ha naeq-aer jawrluf-eu laer teumirnae ngaq nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Miqyaer-anr maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur pov ngae tiqjawr ma, Irsaqleqlav meuq-anr maqir khawfni yawshawr saflar aqdui ha naeq-aer jawrluf nga. Nar teumirnae aqdui ha-anr gardanr tsoeq-a laer teumirnae nga, aqdui ha-anr cawba tiq ghaq laer. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr haiq gar iqnan saflar dzardzaq teugar teu khawfni, aqdui ha saflar dzardzaq-awr nae dzardziv dziv teugar teu yawshawr saflar maqghoe nar, aqdui ha maqghovshaw nya. Aqdui ha Miqyaer-anr siqnya ni maqghovshaw nya. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq, yawshawr saflar nawmaf nae jawrle ngae, nawmaf-anr yawtsaq yawdawr jeq toeqmaeq naeq, iqbax toeqmaeq naeq, de, yarkhaq dar-eu jeq toeqmaeq naeq-a laer. Nar, Yeqsur-euq garkawv nawmaf-anr maeqnaeq laf laer taq. Aqjeq mirnae aernar, saflar khoer-awq ni Sanqpaq Yeqsur nae oe mirnae, Sanqpaq Yeqsur-awq ni Miqyaer nae oe-awr, yawshawr saflar khoer-awq Sanqpaq Yeqsur nae oe nga. Smrtif Miqyaer laer teumirnae kur-a. Smrtif Miqyaer teugar teu tiqgar jawrluf nga aqyawfmaf. Awr jeq Miqyaer, Smrtif Miqyaer, Aqda Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur nar, yawshawr saflar teugar teu smr yawq-eu Miqyaer khawfni Miqyaer tiq ghaq taef nga. Nar teumirnae aqdui ha naeq-aer heulof-aer jawrluf teu ngae tiqjawr, aqdui ha iqnan yaerbof yaerdawq geur nae maqghovshaw nya ngae tiqjawr, yawshawr saflar aqdui ha-anr ghovsiq ghovshaw nyani dawqtawvluf pannaeq nga. Nar teumirnae yaerbof geur-awr nae saflar dzardzaq-eu aer teugar deuq haiq teu ngae tiqjawr ghovshaw nya ngae tiqjawr ghaq urlar nga. Aqyuif aqnyir haiq gar heu yamq lafkhoer aqsurghaq guiqlanq bi shar caw-eu jeq jav nar bof-anr lef nya mae de. Aqkar nmrba arsaq saq-aer ngae guiqlanq shar caw ma. Nar, haiq gar deuq-anr anrlar taq-awr nae jawrluf-eu aqsurghaq maqkaq teugar deuq-anr aqgeu jeq siqnya mawfnya maqngeur nar, ngaq ha yaerdawq khawqnymr jawr-eu, yaerdawq khawqnymr jawr-eu tsawrhaq-anr tiqjeq aqpaq bisiq bigaq-eu jeq jav-eu laf maqngeur nar, garkawv tiqkawv narhaq mawf-eu laf jav nar laf, bof-anr lef nya mae de. Nar teumirnae haiq gar deuq-anr aryamq heu yaqnymr nae bisiq bigaq-eu paw khawfni heulof mrcaw ma. Aqyuif aqnyir haiq gar deuq-anr sarkir kamq gar haw-aer ma. Aqnyir hawrjeq yaerbof dzaqdzaq hawrjeq aqnyir arba nae sarkir kamq taq aqyawf-euq pyurshuir maqjav garkawv tafler nae nar Miqyaer yawf nae aqyawf-anr bosav naeqlaf garkawv tafler nae kataq. Uqma ngaq tsawrmyanr nar arba arjav car nar ghoeq mae. Aqnymr ngar yaerbof ardanq bae khof-awr baenae jawrluf ma. Iqnan ngar sarkir kamq lar ma. Aqjeq garkawv nae sarkir kamq lar ngaq-aer ngaejawr, Miqyaer nae ngaq-anr baenae cawba naeqlaf-eu garkawv nae kamq naeq mawf mir-a. Ngar gar yaerdawq khawqnymr-anr jawrlar nae oeqsiq ngaqsiq lof jawrlaf-anr ya lafkhoer ngaq daefzir lafkhoer-anr baenae ngeurbaf tiq baf jir ni maqanr ni ngaq lafkhoer baenae tov lof keuvle mae. Khoerngae tiqjawr ngar ymq jeq khawfni ghawqmyani loq mae. Aerkhawfni ngar ngeurbaf maqanr mirnae tiqjeq maqdzanr nya-awr lof-aer, aerkhawfni ngar irkanr baenae ngaqma ha baenae tov cawq ngae tiqjawr nar ngaqma ngaq baenae laer narhaq mae. Aqbur laer nawr ngeurbaf yuf-awr anr ma laf laer tov narhaq ngae, khoerngae aryaq lafkhoer-anr baenae irkanr baw ni irkanr bae-awq ni saq-awr yaq baqda mirnae ngaqma ha ngaq baenae maqbif naeq nya laer ngar tov lof-aer siqnya-awr nae, nar ngar ngaqma ha baenae ghawqshaq gaq mirnae, ngar yuf jeq loq khawfni ngar ngaqma ha baenae aerkhof naeq ma-awr laer tiqjeq maqghae-a laer, ngeurbaf yuf-eu maqloq-a laer, taqpar dawv-anr laf laer ngar tov-aer nae maqhoer ngae tiqjawr, ngar ngaqma nae bafkaq nae ngar bala tiqsiq jaq ni ngar Da Miqyaer baenae guiqlanq sar yaq lafkhoer-anr baenae, ngar maqnoeq maqdov-aer jawr kaq baenae, Aqda Miqyaer nae aryuif tiq ghaq-anr baenae aernaeq-awr nae ngaq baenae aqlaf bidzaq-anr naeqlar-awr mae. Heu ngar jan ma-awr le maqma dirni Miqyaer nae, Miqyaer nar ngaq guiqlanq sar dawq baenae narhaq naeqlaf-awr nae ngaq baenae bibif naeqlar-awr mae laer teumirnae Jarlif tiqdeuq nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Pirlirpiv deuvma 4 deuv ya 6, tiqjeq-anr irkhanq taqlanr. Aerkhawfni yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq sar sar-aer tanqsar-awr jaceuq-eu lafkhoer nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr bae jawrnaeq-awq. Yawf-iq navluf-anr baenae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Jarlif-eu tsawr-aer taqluf durni aqdui ha daefzir lafkhoer-anr baenae pyur saflar ngae maqaer, aqgeu jeq saflar ngae maqkaq, yawqjeq yawq navluf Miqyaer-anr baenae jawrnaeq ngae tiqjawr, Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdui ha daefzir-anr baenae cawba naeq nya mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawqyawq navluf yaerdawq kawqnymr-anr baenae yaerbof jawrle-awq laer kurcawq mawf mya guiqlanq huiqma. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer teugar teu-aq, heulof gar aermawf mae aqyuif nyir de. Aqduimaf-eu daefzir maqnoeq maqdur maqngeur nar, tiqjeq maqshar noeq ni jawr ngae, shaqzanq keuvle-euq, tiqjeq maqnoeq dov nyani, tiqghaq paq-anr tsafnaeq-ir khawfni tsafnaeq par maqghae laer keuvle ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer-anr sharpov ngae, Miqyaer-anr sharpov ngae, Miqyaer aqdui ha-anr of toq naeq le-awr, Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawr ma laer bisiq naeqlaf-euq teugar aermawf mae. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer-aq aqdui ha-euq cawq pyeuflar-awr, Miqyaer-aq aqdui ha-euq ghoeduq pyeuflar-awr, Miqyaer-aq aqdui ha noeqtmq jeq pyeuflar shawq-aq, noeqtmq ghaq pyeuflar shawq-aq. Nar teumirnae haeq teugar Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer teugar teu-aq, uqshoe yaerbof dzawzaq aqnyir arba nae sarkir kamq taq-euq aqyawf pyurshuir zmq maqjav ni shaqlar ngae tiqjawr, aqyawf Miqyaer-anr sharpov-euq, aqyawf yawjeq majeq aqyawf aer mya lawr, irkanr paw jeq ter shar maq laer shar ngae tiqjawr, irkanr paw ni aqnymr sarkaq COVID jav mirnae pyurshuir pov-eu khawfni, zakhaeq khawfni maqjav-aer shaqluf mirnae bif maqjav bur laer heulof-aer aerkhof naeqlaf laer aer mya lawr. Nar ghoer ngae tiqjawr aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr ghoe nae nuima toeqciv nae aqbur teughaq-anr pyur bifnaeq sher laer heulof tiqjeq janr nya. Nar teumirnae aqyawf Miqyaer nae aqyawf bifnaeq laf-eu gar aqyawf guiqlanq-anr noeqmawr nae noeqmuiq nga. Nar teumirnae haeq teu Miqyaer gaqler nga, Miqyaer-anr noeqtmq-eu jeq javlar nga. Nar teumirnae haeq jan mya, aqnyir arba, heu nar garkawv tiqjeq javlar ngae khawfni aqyawf heu pov-anr dzawgeuf-eu mirnae Miqyaer aqyawf nae jawr mya, Miqyaer-aq aqyawf cawba-eu ghaq nga, Miqyaer aqyawf-anr bosav-eu ghaq nga laer aqyawf siqnya mirnae, maeqhu paw gardzaq garkawv maqjav lar laer-aq maqaer tsaev. Aerlawr khawf aqyawf daefzir lafkhoer gardzaq garkawv javlar-awq, aqyawf Miqyaer sharpov taef-a laer heulof noeqtmq ma. Aqyawf nyir aqdui ha khawfni heulof-aer yaerbof dzawzaq teughaq lof-aer artiv teu tiv keuvle nyani, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu heu tiv keuvle nyani, Miqyaer-anr sharpov ngae Miqyaer nae aqdui ha-anr cawba naeqlaf gar hawmawr nae guiqlanq huiqkhof nyalar-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqghoer taq-euq gar heu tiv keuvle nyani, aqduimaf Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq nga. Cawqcawq-eu teu aqjox gar aer nga laer nar, guiqlanq shar-awr nae yaerbof gui. Yaerbof gui ngae tiqjawr nawr Miqyaer-euq dawq yagaq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur nuilov maqngeur nar, Miqyaer hawkhaeq-anr nae hawnya lar-awr, yawshawr saflar nawq-anr gar mrluf nga. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ghoe ngae, khoerngae tiqjawr nawq nae noeq-eu jeq tiqpov uicuiv uicuiv uicuiv-aer byov-ar, Miqyaer-euq nuinoeq nawq-anr dawq-anr naeq-aq nga. Teugar aer ma, aqduimaf-euq daefzir Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer-eu haeq heukawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf iqnan ghaq yurgeuf lar ma iqnyir-awr. Aqgar deuq ghaq yurgeuf lar ir-anr ma iqnyir-awr. Iqnan aqgeu jeq garkawv-anr ghaq yurgeuf lar ngaq aernar, uqshoe aer-eu lof-aer, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, yawjeq maqjeq haeq laer bishar noeq mawf ya iqnyir-awr. Aqdui ha cawqcawq ghoertaq-eu tiq ghaq jawr mya lawr. Cawqcawq ghoertaq ngae tiqjawr, aqjeq nuima-anr nuima lafkhoer nuima maqsar lar ngae maqngeur nar, ir laer tiqjeq paq ngaeqdov mawf-eu, laqkhaq caer ngae-awq ni tiq ghaq tsafgaq mawf-eu, tiq ghaq bi haw, tiq ghaq jeq tiq ghaq-anr bisiq mawf-eu, cawq maqjawr nar beu nuima lafkhoer noeqtaq-awr nae maqsar marsar ghae mya lawr. Aerlawr cawq jawr nar beu cawq-anr janaeq ma. Tsuif-eu haeq laer iqnan-aq ngaq ha heujeq heujeq yamawr-eu de. Maqngeur nar-awq ni shaqzanq nargawr keuvle ngae, iqnan teujeq teujeq keuvle, heulof shaq ma heulof shaq ma laer, heulof-aer cawq yawghoer-anr ngaeqnaeq mya lawr. Maqngeur nar, miqsawr zaq-anr aernar, miqsawr zo zaq-anr aernar, haqdzir zaq-anr nae miqzaq-anr aernar khawfni, yawqha haqdzir zaq-anr janaeq maqngeur nar yawqha miqzaq-anr janaeq laer janaeq mya cawqcawq ghoertaq-euq. Khoerlof durni, aqdui ha gardzaq garkawv dovlar ngae maqngeur nar shaqzanq nargawr keuvle ngae, Miqyaer-anr jeq ter tsafnaeq-eu, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu, Miqyaer-eu ngar aqjox ya janr la, Miqyaer-eu nawr ngaq-anr cawba naeq-aq sher, Miqyaer nawr ngaq-anr maeqbawq bifnaeq-aq sher laer, haeq lof sharpov-euq gar Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq taq-euq laer heulof-aer aermawf nga iqnyir-awr. Nar mirnae aqdui ha yaerbof tiqtsanr gui ma. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer teugar teu-aq, yaerbof uqdzan taqtaq nar aqgeu deuv nga laer nar, Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5 lafkhoer uqdzan taqtaq-aer, uqdzan taqtaq-eu teu hmq, aqyaer yawhuiq nga iqnyir-awr gar deur dzawgeuf lar ma aqduimaf. Ngar-aq, aqgaf cirni nima ma. Nawmaf cirni nizaq deuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-euq tsawrhaq-anr arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr nar, nawmaf tiqjeq maqjanr nya laer taq. Aqyuif aqnyir, aqdui Kalizaq aryaer huiqdui dui-aq heujeq nga. Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawr-eu, mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq, nyiq paw jav taef nga. Nyiq paw laer aer teugar teu-aq, nyiq dzerdzaq laer-awq aer nya. Aqjeq nga laer nar, tiq Miqyaer lafkhoer jawr-eu, nyiq nar, tiq nar Miqyaer lafkhoer jawr-eu, nyiq nar shiqshaq-eu maeqnan can tae-eu. Shiqshaq-eu maeqnan can tae-eu nar, naef saqdaq-eu maeqnan can tae-eu. Shiqshaq nar, naef saqdaq maeqnan can tae-eu. Miqyaer maeqnan can tae nar, saflar-euq maeqnan can tae-eu. Haeq laer nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae, heulof-aer taq nga. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu nuisar of ni maqngeur nar, laqkhaq caer ni maqngeur nar, yawqha mawrdo yawqha gaqnya ni keuvle teurle ngae, shaqzanq nargawr keuvle teurle ngae, maqtsawq guv-ir ni, sarlaev ni, sarsuq ni jawr nya ni-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yajawr nga. Khoer taef-aer maqloq ni, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya, aqcawq-anr yawmuiq jeq mrnya, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya ni-aq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yajawr nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqgaf cirni nae daeqdzaq taq. Aqgaf cirni teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nya-eu aqyawf-aq aqgaf cirni nima, khoer nima laer kaq. Aqyawf nar cirni nima. Aqdui nar cirni nima nae tsofle-euq cirni nizaq. Cirni nizaq khoer, khoergar nae arsiq siqle nga. Nar teumirnae aqdui ha cirni nizaq, cirni nima nae tsofle-euq cirni nizaq nar aqdui ha arsiq yasiq nga. Nar teumirnae haeq laer sharnoeq haw, cirni nizaq khoer cirni nima-anr maqtsof ni taeqtsaev dzae nar, arsiq maqsiq nya. Tiqnan-aq kov-ir-awr nae, gui-awr nae, gar mr-eu, aqgaf cirni maqngeur nar aqgaf yarkmr mr-eu tsawrhaq khoer baf-anr nae keuqdzae taef mae. Aqdui ha tsawrhaqzaq khawf ni heulof nga iqnymr. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer maqjawr-a nar, aqgaf cirni nizaq bideuv tsaev taq-euq lof dur nga. Yaerbof lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf lar-euq tsawrhaq yawshir mae laer aertaq-euq iqnyir de. Aqdui ha tsawrhaqzaq teu mirtsaq khoertav yawdaef daef-awr nae safghawr luf khawf ni yawshir nga iqnyir. Yawshir nga laer aqjox aertaq nga laer nar, saqlaq tiq ghaq nae arbar bi hawmawr nae ja shaw taq gar nga. Zawr yale nya, aqgeu jeq nga laer nar, tsawrhaqzaq taq mirtsaq khoertav safghawr ghawr daefluf-awq ni yawshir mae laer aer nga. Yawshir khoer-aq, myaqmyaq ni Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya maqngeur nar, Aqda Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq yawshir-a laer maqnoeq-a laer. Naeq yawshir aer mae safghawr ghawr daefluf mya-iq laer heulof-aer noeqluf-a laer. Nar, aqdui ha Kalizaq-eu hawkhaeq nae haw nar, shiqshaq piluf-ur nae gar mirtsaq khoertav safghawr ghawrluf-awq ni tiqnan yashir ler-a laer. Shirler-eu yawduq baw mirnae khoer-aq yawshir mae laer aermawf-a. Maqngeur nar khawf ni saflar teu-aq yarkhaq dar gar yadaq mae laer haeq laer aertaq iqnyir. Yawjeq majeq arlawr nae daeqdzaq ma. Arlawr teugar teu aqyawf dof-anr, dof-anr teugar teu aqyawf hocaf laf laer aqyawf kawf dzaq-ir laer ngae. Aqyawf jeq ter arlawr khoer hocaf geudeuv jawr nga laer povduq nae hocaf-anr tov ghae aqyawf tov ghae nar, aqyawf maqnyaef taeq-a siq. Hocaf oermawr taf laer bi tov nar, hocaf oermawr taf laer saer ghae mae. Saer ngae tiqjawr hocaf oermawr aqyawf yashir nya laer maqnoeq-a. Aqjeq ghae lar maqsiq nya, ngaq mawr dov taq laer noeq taef-a. Aerlawr khawf, hocaf khoermawr bi tov-eu khoerngae, khoerngae yamq-anr nae aqyawf shir dzeur mae. Aerlawr khawf ni, aqlawq lawq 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 aqyawf shirlar mirnae aqyawf-aq, aqyawf-anr maqnoeq ler-a. Arlawr-euq gharduq nar, tov nae dof pyeuf anr-euq khoerngae nae, hocaf teumawr-aq yawshir mae laer noeqtsaev dzeur-aq mae. Aqyawf maqtae-ir-a. Hocaf mawr bi caev ghae nae aqkanr tiq nar dof khoer khavlar-awr nae tavlar-awr nae maqnoeq pyeuf-ir nae shirkhav shaw-euq mae. Gar khoer, hocaf oermawr nar arlawr arlawr lawr lawr ir nae, gar povmawr-aer nae dzaq-ir taef-a. Arlawr hawkhaeq nar, tov ngae tiqjawr nae hocaf oermawr shir dzeur mae. Aerlawr khawf hocaf oermawr hawkhaeq nar caev dzeur ma laer noeq mae. Khoer bi tov ghae-awq ni dof anr-ir taq-awq ni, aqjeq ghae lar maqsiq nya ngaq mawr dov-a laer tsawrhaqzaq hocaf oermawr lof dur nga. Iqnan iqbax lafkhoer jawrluf teu-aq, shirle-eu ngae maqkeuvle khoerkeuv-aq, ngar daef mya siq, ngar nya nya siq laer noeq-a. Maqngeur de, naef saqdaq-eu dof, naef saqdaq nae bi tov nae dof khoer anrluf-a. Aqduimaf tiqnan shirler mae hocaf oermawr lof-aer. Shirler ngae tiqjawr naef saqdaq garkawv dzaq-eu mae, dzaq-eu laer loftaq mae. Teumirnae dof khoer yurdzae nyani, lavdzae nyani, Miqyaer-euq lafkhoer yajawr nga. Miqyaer-euq lafkhoer yajawr nga. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir ler-euq heugar ya hageuf. Sanqpaq Yeqsur hageuf nga. Teumirnae haeq gardeuq iqnan aqdui ha Sanqpaq Yeqsur lafkhoer maqjawr nar, yashir ler-a laer, aqgaf cirni ni zaqkhoer cirni ni ma nae deuvdzae nae bafdzae nar, kov-ir nae, aqgaf cirni maqngeur nar aqgaf yarkmr mr-eu tsawrhaq khoerghaq keuqdzae mae laer aertaq. Teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq khawfni aqgaf cirni-anr maqtsof dzaq nar, arsiq maqsiq le nya nga. Arsiq maqsiq le nya nar, aqgaf cirni mr-eu khoerghaq khawfni yawsanr ghaq ni taeqdzae nga. Teulof durni iqnan aqdui ha Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni jawr laer aer tae gar teu-aq, Miqyaer-euq dawq yanarhaq geuf-awr Miqyaer-euq dawq-anr yamr caw nga. Yamr caw ngae tiqjawr aqdui ha arsiq siqlar nga. Arsiq siqlar aer tae gar teu-aq, yawshawr saflar-euq arsiq ghoeq siq. Yawshawr saflar-euq arsiq ghoeq siq tae gar teu-aq, smq pav bir pav nya. Smq pav bir pav tae gar teu-aq, yawjeq majeq aqkaq dawq nae yawawf laer ngae smr dzanq dzanq nya nga. Ardanqbae-euq dzanq-aq, Miqyaer-anr tafler-eu, aqgeu jeq nga nar-aq, tiq, gaq-eu jeq, nyiq, laqkhaq caer-eu, hawrjeq nuisar of-eu jeq, nar, laqkhaq caer-eu jeq, teu smr jeq-aq, Miqyaer-anr tafler-eu, Miqyaer-anr nae oe-euq, Miqyaer-anr nae oe-euq gaq-eu jeq, Miqyaer nae oe-euq nuisar of-eu jeq, nar, laqkhaq caer-eu jeq, teu tiqdzanq dzanq nya nga. Nar, nyiq dzanq tiqdzanq nar, aqdui ha mawrdo nae taf-eu, aqgeu jeq nga laer aernar, maqngeur, aqdui ha mawrdo nae taf-eu par-aer siq, nyiq dzanq tiqdzanq nar aqcawq nae taf-eu, aqcawq nae taf-eu geu jeq nga laer aernar, hawrjeq nga aqyuif nyir-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu nar, yawmuiq jeq mr-eu, ghawqshaq gaq-eu siqnya-eu, teu nga. Aqcawq-anr taf-eu teu nga, nyiq dzanq tiqdzanq nar aqcawq-anr taf-eu, nar, smr dzanq tiqdzanq nar aqdui ha mawrdo taf-eu, ardanqbae-eu nar, sarjax diq-eu, nuima nuiyu ni ghae-eu, yawqha nuima ghaqler-eu lawr. Haeq teu nga, yawshawr saflar-euq arsiq teugar teu, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq narhaq geuf-awr nae, Aqda Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar, yawshawr saflar-euq arsiq teu ghoeq siq siq le nga. Haeq teugar aermawf nga, aqyuif nyir haqgar deuq-anr yaerbof teudeuv aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqgaf cirni ni ma ma laer aertaq teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq dawq ma laer aermawf nga. Miqyaer-euq dawq-anr maqghoe-euq tsawrhaq teugar teu-aq, yawshir mae laer aertaq nga. Nar teumirnae, aqgaf cirni-anr maqtsof tsaf-eu, aqgaf cirni ni ma-anr maqtsof tsaf-eu laer aer teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqtsof tsaf-eu gar aermawf-a. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq dawq mirnae, aqdui ha mawrdo-anr Miqyaer dawq yadawr taq nga. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq teugar teu yadzaq nga. Nar teumirnae, Miqyaer-anr dawqpae taeq ni jawr-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr dawqpae taeq ni cawqcawq-eu laer aer teugar teu-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq gar aermawf nga. Teumirnae, ardanqbae-euq gar ir-anr ma. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni jawr-eu laer aer teu-aq, guiqlanq shar-eu lawr. Guiqlanq shar-eu. Nawr yaerbof yaerdawq maqgui nya khawfni guiqlanq sharnya mae. Nawr yaerbof yaerdawq maqnoeqtaq nya-awq ni guiqlanq sharnya mae. Yamr jawrgar maqaer, sanqbof dzawrdzawr jawrgar maqaer, guiqlanq sharnya mae. Tiqjeq keuvle, aqgeu jeq keuvle teurle-awq nae guiqlanq sharnya mae. Myavnuiv nuiv taef-aer nae taef shar gar aer maqngeur-a. Guiqlanq shar, nuima lafkhoer noeq gar taef-awr aer mae. Yawjeq majeq yarngae le ngae, yarngae le-eu nae, arlawr nae bi tov laf, maqngeur nar, tanqter ter ghae laf laer ngae tiqjawr coer laer, Miqyaer-or laer ngaq-anr cawba naeq-aq sher laer aer teu-awq ni guiqlanq shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Guiqlanq shar-eu laer aer teugar teu-aq, aqdui ha Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq gar aermawf mae. Nar teumirnae haeq gar deuq-anr, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni cawqcawq laer aer teu-aq, aqdui ha ardanqbae jeq guiqlanq shar-eu laer aermawf nga. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer lof-aer taq, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq laer taq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq jeq. Myavnuiv nuiv taef-aer nae Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr ghoe nae shar ma laer taef maqngeur lawr. Aqjeq janr khawfni, yawjeq majeq irkanr nae dov ngae, Aqda Miqyaer-or, ngar irkanr nae dov ma de laer, nawr ngaq nae jawrnaeq laf de laer, ngaq-euq maeqhu paw ler nae, nawr maeqhu paw ler-eu garma-anr nawr hawpir naeqlaf de laer aer teu-awq ni Miqyaer nae guiqlanq shar. Maqngeur nar lekeuv nae tiqjawr, gardzaq garkawv dov-ar ngae tiqjawr, maqngeur nar gardzaq garkawv maqdov lar khawfni, Aqda Miqyaer-or, ngar haeq gardeur larkeuv taq ma. Iqnan nawr ngaq-anr aqjeq maeqnaeq mawf laer maeqnaeq laf-awq de laer, maqngeur nar khawfni aqcawq dawqdoer ngaeqlar ngae, Iqnan ngaq nae ya tanqpuq ngae tiqjawr, tsawrhaq nae zaq nae ya dzoer ngae, murjur jur jeq dov-ar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, nawr ghaqler nyani nawr ngaq-anr cawba naeq laer haeq teu nga. Nuima lafkhoer aqmyanni Miqyaer naeq-aer dawq ngaeq ngaeq cawq gar aermawf nga, guiqlanq shar-eu laer aer teu-aq. Teu-aq, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni cawqcawq-eu ardanqbae jeq guiqlanq shar-eu, haeq teugar aermawf nga. Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu teugar teu nga, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni jawrluf-eu, aqdui ha gar mrluf ngae laq, sanqbof dzawluf ngae laq, maqngeur nar khawfni gartsaq garkawv dov-ar ngae laq, laqkhaq caer ngae laq, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu, yawqha zaq sanqbof dzawgor ghae-aer nae dzawjir-euq aryamq-anr jawrluf nar khawfni, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq nae guiqlanq bifnaeq laf baqdanae ngaq-euq zaq sanqbof dzawjir-euq ngar laer, maqngeur nar khawfni shaqzanq nargawr keuvle ngae khawfni, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr jeq maeqnaeq mawf lor-e. Nawr ngaq-anr jeq maeqnaeq mawf-e Miqyaer-or, ngar uvshaw nyani ngaq-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq-aq sher laer ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr uvshaw nyani bifnaeq-a mae. Khoerngae tiqjawr mae, haeq nawr guiqlanq sharluf-eu aermawf mae teugar teu. Aqjeq keuvle teurle khawfni Miqyaer nae dawq ngaeqcawq ngae tiqjawr, nawr Miqyaer nae-aer dawqpae taeq ni cawqcawq luf mae. Nar-eu mirnae, Miqyaer nae-aer dawqpae taeq ni cawqcawq-eu laer teugar teu-aq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu maqngeur nar, Miqyaer nae-aer dawq ngaeqcawq gar aermawf mae. Teugar deuq yaerbof heudawq, yaerbof heu tsanr aertaq-euq lof-aer, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq laer aertaq-euq lof-aer, aqduimaf yawqjawr navluf Miqyaer nae-aer dawq ngaeq ya ngaeqcawq mae nyir de. Nar, Miqyaer nae-aer dawqpae taeq ni cawqcawq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq dawq gui-awr dzardziv dziv gar aermawf mae. Uqshoe aer maq-awr, aqyuif nyir-awq. Miqyaer-euq dawq teugar teu-aq, aqdui ha-anr maeqbawq bifnaeq laf laer. Miqyaer-euq dawq teugar teu-aq, aqdui ha-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf laer. Aqdui ha nuinoeq-aq, aqgeu jeq tiqjeq mawrle-awq khawfni tsaq maqtsaq ngar laf laer aer-eu nar, aqdui ha nuinoeq-aq, yawjeq majeq aqdui ha nae gaq-eu tsawrhaq nae janrlaeq nar khawfni, tiqpov navnav yawlaeq khawfni yawtsaq nga laer par hawdov-aq nya siq. Heulof maqhaw ni, Miqyaer-euq dawq nae yahaw nga-iq. Aqdui ha-euq nuinoeq nuidur nuilov nae maqngeur. Miqyaer-euq dawq nae yahaw nga. Tsaq nar tsaq nga, maqtsaq nar maqtsaq laer. Aqdui ha-euq paeqzaq khawfni, aqdui ha dawqpae jawr-eu tsawrhaq khawfni mrlaeq nar, laeq-ir nga cawq-awr de, laeq-ir nga maernmr de, laeq-ir nga ma de, laeq-ir nga da de, laeq-ir nga dov de, laeq-ir nga aqnyir de, maqngeur nar laeq-ir nga aqli de, laeq-ir nga aqbur de laer, Miqyaer-euq dawq-anr haw-awr nae yadar tsaev nga. Miqyaer-euq dawq nae tsaq nga laf laer, tiqpov navnav aqdui ha nae maqtsaq nga laer haw-awq khawfni, Miqyaer-euq dawq aer-eu tsaq nga laer aernar, yawtsaq jeq pyeuf mae. Aqdui ha nae maqghovshaw nya jeq ghawqmya jeq jav-iq nyir, yawtsaq jeq Miqyaer-euq dawq nae aertaq-eu. Nar teumirnae nawr maqlaeq-aer mawf nar, Miqyaer-euq dawq nae bidar-awq. Miqyaer-euq dawq nae dar ngae tiqjawr tiqjawr maqlaeq-a. Miqyaer-aq laeq-ir maqya. Miqyaer-aq laeq-ir maqbaw-a. Nar teumirnae Miqyaer yaghoe nga-iq nyir. Nar teumirnae Miqyaer nae-aer dawqpae taeq ni jawr-euq nar, cawqcawq-eu nar, nawr gardzaq garkawv dovle ngae maqngeur nar khawfni, aqjeq keuvle terle khawfni, nawr Miqyaer maeqbawq shar nya nga. Miqyaer maeqbawq shar nya khoer-aq, nawq nae gui taq-eu Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq khoer gui taq-euq khoer, dzardziv dziv, dzardziv dziv ngae tiqjawr yawshawr saflar nawq-anr ghovshaw ghovsiq nya-eu jeq zaqsiq tsawrganr bifnaeq-ar nae nawr yarkhaq dar nya nga-anr pov. Tsaq maqtsaq nga-aer nawr tserpav birpav nya nga. Aqyuif nyir aqgar yaerbof tiqtsanr gui ma. Jaceuq-eu deuvma 143 deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngar arhu-euq arnan aryamq-anr noeqmawr-awr, ngar nawq nae mr-euq gardeuq dawqtawvluf-eu garkawv dzardziv dziv-eu lafkhoer, ngar nawq-euq aqlaf nae gar mr-euq garkawv sharnoeq shar sawr luf-eu ma laer taq. Teugar heu nar, jaceuq-eu sanqbof bof-eu ghaq aermawf nar, aqdui ha yawdaef daef, gardeur jaceuq, aqdui ha maqir-anr minav nae gardeur jaceuq sanqbof bof-eu ghaq jeq ter aer ma. Jaceuq-eu sanqbof bof-eu ghaq aermawf nar, ngar daefle ngae nae nawr ngaq-anr cawba naeqlaf-eu, nawr ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu, nawr ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu dawqtawvluf-eu ngar sharnoeq shar sawr luf-eu ma laer aerni, aermawf nga. Aqjeq mirnae heulof-aer nga nar, ngar nawq nae mr-euq gardeuq dawqtawvluf-eu garkawv dzardziv dziv luf-eu ma laer. Dzardziv dziv laer aer teugar teu, aqyuif aqnyir ghovshaw lar maqsiq-awr, aqnyoq meuqner lawr, cif ngaef lawr, aqyuif aqnyir-eu, aqyawf tiqnan nan garni dzarpov dzaq-aer nga khoer, dzarpov dzaq-aer ngae tiqjawr, dzaq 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 nar miq-anr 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 nae uvlar nga. Uvlar ngae tiqjawr aqyawf ghaqnaq naq-ar ngae tiqjawr, aqyawf nae dzardzaq taq khoer yurdov laf-ar nae haqmae-anr nymrlar-awr nae laer kawfnuv par lef nga. Kawfnuv par lef nae dawv-anr ghae nar, maqkawf nuv khoer yurdov laf-ar nae dzaq laer haeq teugar aermawf nga. Dzardziv dziv-eu laer teugar teu. Aqdui ha Miqyaer-euq dawq narhaq-anr taq-euq khoer yurlaf-awr nae sharnoeq sharsawv lar gar aermawf nga. Miqyaer nae aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laf-euq khoer-anr noeqmuiq-awr nae sharnoeq sharsawv gar aermawf nga. Aqdui ha haeq laer ghaenya miqmyaq tiqpav, Miqyaer nae guiqlanq 10 jeq bifnaeq-eu gar maqhaw mawrnya ni, yawdoer tiqjeq keuvle gar taef-aer hawtsov taq-ar nae aqjeq mirnae heulof keuvle-aq ler heu laer heulof-aer sharnoeq luf nga. Khoer-aq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawrnya, maqnoeq muiq nya-euq mirnae laqkhaq maqtser nya-euq jeq pyeuf nga. Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv maqdziv nya-euq, Miqyaer nae aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu khoer-anr dzardziv maqdziv nya-euq, maqnoeq mawrnya-euq, maqnoeq shaw nya-euq, heugar aermawf nga. Nar teumirnae myaqmyaq tiqpav aqdui ha heulof ghae luf nga. Nar teumirnae heugar deuq-anr jaceuq-eu sanqbof boftaq-euq heughaq lof-aer bighae mawf mya. Laer taq nga. Ngar nawq-euq aqlaf nae gar mr-euq garkawv sharnoeq sharsawr luf ma laer. Aqdui ha yawdaef daefle nar, Miqyaer nae aqdui ha-anr bosav naeqlaf-euq, ghawqshaq gaqnaeq laf-eu guiqlanq bifnaeq-eu gar tiqpov hawkhof shir-a. Armyavni jav maqsiq. Armyavni jav maqsiq. Khoermyav taef maqngeur. Aqdui ha yawlaeq jeq iqbax mr, maqmuiq-eu jeq mr, Aqda Miqyaer nuima cawvni taef mrluf-eu khoerlof-awr ni, gaqnanr par maqghae-a le aqduimaf. Gaqnanr par maqghae-awq ni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui ha-euq gharduq lafyaq khoertav-anr kamq shir le gar tiqpov hawsher. Yawjeq mqjeq haeq laer sharnoeq haw. Nawq-euq zaq, nawq-euq aqma, nawq-euq aqda mrdoer-euq gar nawq-anr bi daq caw-awr aernar-aq, arciv yawawq mae. Khoer-aq, nawq naeq-aer taf-euq mirnae, nawq naeq-aer taf-euq mirnae, nawq naeq-aer shiqshaq taf mirnae, aqjeq jav aer-awq ni nawr arciv aqnav gaq mirnae, nawq aqyuif nyir nawq naeq-aer taf-eu maqngeur. Aqcawq maqsiq maqsur-eu tsawrhaq, nawq-anr saeflar, nawq-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq-anr nawr iqbax pyaeqnaeq-awr nae, iqbax pyaeqnaeq taef maqngeur, khoerghaq aqdanq nawr shirdan peuq mya laf laer, shirdan nya mya laf laer, nawr tiqpov heulof-aer sharnoeq-awr shir-a. Sanqpaq Yeqsur teu aqduimaf-anr heulof pyeuf-a. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-euq iqbax gharduq aqyawf shirdan dzeur-aq mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 5 maqngeur, iqbax sharpyaeq ma. Lormav deuvma 5 deuvzaq 8 lafkhoer lof-aer taq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq shirdan dzeur-euq mae laer taq. Haeq lof ghaq aqyuif nyir. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr ngae tiqjawr, sharnoeq sharsawr ngae tiqjawr, teu-aq tserpav birpav nanqmyaq teugar deuv sawr nya lar ngae tiqjawr, or, Miqyaer nae aqdui ha janrnaeq laf teu-aq maqaer jircoer ni jav. Khoer maqsawr dov nya-euq nar, yawdoer tiqjeq keuvle-eu gar taef noeqtsov taq-awr nae, aqjeq mirnae ngaq-anr heulof keuvle teule-a ler-eu laer, mirtsaq khoertav nae ngaq lof shaq nmr maqpar jawr mya laer, mirtsaq khoertav nae ngaq lof doer nmr maqpar jawr mya laer, tiqghaq-ir ngar maqgaq nanr nga laer heulof noeqluf, khoerlof noeqluf-a. Khoerlof noeqluf ngae tiqjawr, yawdaef maqdaef nanr nae pyeuflar. Khoerngae tiqjawr, aqjeq mirnae heulof pyeuflar nga nar, Miqyaer-euq dawq maqanr-euq mirnae aqyawf daefzir-anr, Miqyaer-euq dawq anr nar, Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv nar, nawr uvsiq ghovshaw nya-ar mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya-ar mae. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar taq, nawq-eu lof poeq-awr lawq-eu tiqghaq maqpar jawr mae. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-eu gharduq shirdan le peuq taef. Nawr maqpoeq maqlawq-awr nmr-euq Sanqpaq Yeqsur nawq-anr maqshirdan le-a. Teumirnae, tiqghaq-iq nawr maqgaq lawr khawfni, Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Tiqghaq-iq nawr maqgaq lawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu gharduq shirdan taq mae. Nawr aqyawf-anr maqmuiq jeq janrnaeq khawfni, Miqyaer nawq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-a mae. Haeq teugar deuv ya hawmawr nya nga. Teumirnae Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni jawr-eu laer aer teugar teu-aq, Miqyaer-euq garkawv sharnoeq-eu, Miqyaer nae aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laf gar sharnoeq shar sawr-eu. Teumae aqyuif nyir-or, Miqyaer-euq dawq gui-awr dzardziv dziv-awq, dzardziv dziv-eu laer aer teugar teu. Teumae Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni jawr-eu, Miqyaer-euq garkawv taef sharnoeq-eu gar, Miqyaer garkawv aqdui ha-anr mrnaeq laf-eu, aqdui ha-anr janrnaeq laf-eu nar, Miqyaer aqsawr-aq nga teu laer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui-awr nae dzardziv dziv-eu gar mawf mae. Aqyuif nyir-aq, iqnymr hawjeq iqnan-aq, aryamq yawmanr manr laer maqyur nga. Haeq teugar, haeq gar deur, smr jeq teu teu jeq-anr irkeuv nar jir naeq le-aer, aqyuif nyir de ngar, iqnan-aq, aqpyar daqtaq nar yawqjawr yawq nar aryamq yawmyanr zurdzeur-euq mirnae haeq gar tiq mur laf laer dzaeq-ir mirnae, tiqghaq nav nar gar mr-eu aryamq tsaqlar-eu mirnae, heunav nar maqbi le dzaeq laer ngar aqpyar daqtaq mirnae iqnan-aq naqliq tiq laf nar bi jir ma laer heulof aqpyar daqtaq nae lar-eu mirnae, smr jeq yurlaf taef-a ghawqmya jeq jav mae de aqyuif nyir de. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer teu-aq, aerlawr khawf iqnan aqdui ha smr jeq dzawgeuf nar-aq ma. Smr jeq tiqjeq aqgeu jeq nga nar Miqyaer-anr car-awr jaceuq. Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu teugar teu-anr haeq laer arciv aer keuv mawf nya. Aqjeq mirnae Miqyaer-anr maqjaceuq nya nga. Hawkhof lef ngae haeq laer jav nga. Tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, Miqyaer-anr maqjaceuq nya teugar teu-aq, laqkhaq maqcaer mir nga. Laqkhaq maqcaer nar maqjaceuq mawf-a. Laqkhaq maqcaer nar tiqjeq maqmr maqshar mawf-a. Dawqcar khawf maqcar mawf-a. Laqkhaq maqcaer teugar teu-aq aqjeq mir maqcaer nga. Laqkhaq maqcaer teugar teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya mirnae. Aerlef nar, nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya nar, laqkhaq caer lar nga. Or, Miqyaer-aq ngaq-anr muiqnaeq laf-eu laer-a laer, Miqyaer-aq ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu laer-a, Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu laer-a laer ngae tiqjawr nawr laqkhaq caer nga. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya nar, laqkhaq caer ngae tiqjawr Miqyaer-anr jaceuq lar nga nawr. Nawr maqnoeq maqdur jawrgar tov jaceuq lar de. Miqyaer ngaq-anr muiqnaeq laf-eu laer-a laer noeqdov-a mirnae, haeq teugar nae lar nga. Nar teumirnae Miqyaer dawqpae taeqni jawr-aer-aq uqshoe dzaw laf ma lawr. Uqshoe aer dzeur laf ma-awr ardanq bae-eu jeq nyiq jeq tiqjeq laer. Miqyaer-anr dawqpae taeqni jawr-aer teu-aq guiqlanq shar-eu ardanq bae-eu jeq nar nyiq jeq tiqjeq nar dzardziv dziv-eu, dzardziv dziv-eu Miqyaer-euq garkawv noeqmawr-eu haeq teugar teu baqdanae aqdui ha nanqmyaq maqngeur nar-awq ni sharnoeq sharsawv nae sawrdov laf-awr nae, yawdoer teu nyiq jeq keuvle teugar teu-aq guiqlanq 20 30 jeq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu gar aernar aer jav maqnyoeq nga laer sawrdov ghae-awr nae, yawqhar yawqha ghaq zalar-awr nae laqkhaq caer nya nga. Laqkhaq caer nya ngae tiqjawr Miqyaer jaceuq lar nga. Haeq teu mae Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni jawr-aer, nawr Miqyaer jaceuq-a iqnan khawfni da Miqyaer-eu Miqyaer jaceuq ma de. Ngaq-anr โควิด nargawr bi nyawq lar-eu khawfni hae. Yawqjawr yawq โควิด nargawr maqnyawq-ar nar beu. Gar mr-eu yawmyaq jav mirnae heugar-awq ya ir teugar-awq ya ir heugar-awq ya mr ya mr yashar yashar noeq yashar sawr mirnae Miqyaer-anr aryamq bif maqjav mir-a lawr. โควิด nargawr nyawq-ar nya-aer nawr irkanr 14 nan yajawr nga jer laer aernar, yaerbof teu baftaq nae nuicaev geu-awq-ar ta. Miqyaer nawq-anr aryamq bif taef. Miqyaer jaceuq ma laer, nawr haeq lof hawdov nya nar Miqyaer jaceuq lar. Awr, ngaq-anr โควิด nargawr bi nyawq lar teugar teu beu. Ngaq-anr ghaqnaq bi naq-eu, ngaq-anr Miqyaer bi sharpov-eu, ngaq-anr Miqyaer Jarlif bi gui laer lawr ngaq lawr laer, khoerngae tiqjawr nawr Miqyaer guiqlanq hawmawr nae nawr Miqyaer jaceuq nya. Haeq laer nga. Nawr teu maqhaw mawr nya nar, ngaq-anr โควิด nargawr bi nyawq lar-eu mirnae ngaq Miqyaer ngaq naeq-aer maqjawr jeq nga nawr, nawr tiqjeq maqmr maqshar. Gardeuv-anr โควิด nargawr nyawq-anr nae kavtov-eu luf ngae-awq ni. Tiqjeq maqmr maqshar ni laer yawdoer jeq-aer taef noeqnoeq-aer guiqlanq maqnoeq mawr nyani, iqbax taq-eu jeq-aer taef aqcawq-anr dawq ghofdov jeq-aer taef sharnoeq sharnoeq-aer noeqpyaev noeqlaev le nae maqtur lar nyani pyeuf-ir nya nga. Khoer-aq nawq-eu nuima-anr lavnyoeq-awr nae nawq-eu saflar-anr lavshaq ghae nar, nawq-eu mawrdo shiqshaq teu ghaq maqur-a. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr yanoeq mawr nya nga. Miqyaer teu-aq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 lafkhoer taq, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov-ar ma laer aqyawf sarjax dzaqtaq. Nar teumirnae aqdui ha siqnya. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aer teugar teu-aq, tiv, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr, yanoeq mawr nya nga. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya ngae tiqjawr, nawr laqkhaq caer lar nga. Laqkhaq caer lar ngae tiqjawr, nawr Miqyaer-anr jaceuq lar nga. Zaq teu aqda aqma-anr, aqda aqma-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya-eu tsawrhaq teu, zaq teu de, aqda aqma-anr laqkhaq maqcaer-a. Aqda aqma-anr laqkhaq maqcaer nar, aqda aqma-anr maqjaceuq-a. Heulof ghae mae. Zaq aqgeu ghaq aqda aqma ngaq-anr heulof cu naeq-aq nya or-e laer teunavni shaq naeq-a nae aernar, aqda aqma nae aqyawf-anr gaqnaeq-a gar yamawr ngae tiqjawr laqkhaq caer lar. Laqkhaq caer ngae jawr, ngaqma ngaq-anr heulof muiqnaeq laf-a, heulof ghae naeq-a laer aqda aqma-anr jaceuq duidui mae. Hae, heu ngar aqyuif nyir-awr. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya ngar laf laer, aqdui aqdui ha ya tser mr haw nga. Guiqlanq 20 30 jeq bifnaeq-a gar maqnoeq mawr nyani, maqhaw mawr nyani, yawdoer tiqjeq keuvle gar taef hawtsov taq-anr nae jawr-euq nar yawshaq nga aqyuif nyir ni. Teumirnae Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu teugar teu-aq, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni cawqcawq-eu tiqjeq pyeuf nga iqnymr. Yaerbof tiqtsanr gui ma iqnymr. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer taq nga. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awq laer taq nga iqnymr. Zaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, jaceuq-eu dawqcar car-eu, jaceuq-eu dawqcar car-eu, cardawq hawr-eu saflar paw-euq dawqcar-anr ghoeghoe-aer tiqghaq tirghaq-euq lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr nae Sanqpaq Miqyaer-anr carcar jaceuq-awq laer taq nga iqnymr. Aqgar deuq hawngae tiqjawr heulof noeqmawr-ar mya. Aqgar deuq-anr ghawqmya dawq aertaq nga. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrluf-awq laer, bi sanrlar-awq laer, bi sanrluf lar-awq laer aer ngae tiqjawr, zaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anr-eu lafkhoer jaceuq-eu dawq, jaceuq-eu dawq car car car, maqngeur nar, cardawq laer jav mya lar deuq ha, car car jaceuq-awq laer, teu yur nae tiqghaq tirghaq ghaq bif-awq laer taq nga iqnymr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir aqdui ha Miqyaer-anr ya jaceuq nya lar nga. Miqyaer-anr jaceuq nya lar nga iqnymr. Miqyaer-anr jaceuq laer aer teu hawrjeq saqlor arjeq nae aer-eu gar tiqpov par aer pov ma nga haeq laer aertaq. Yaerbof dzaw zaq tiq ghaq haeq laer aertaq. Yaerbof dzaw ngae tiqnan saqlor arjeq-anr heulof aerlar jeq. Saqlor, iqnan ngar Miqyaer maqjaceuq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar iqnan Miqyaer jaceuq laer maqlov nya. Miqyaer jaceuq laer maqlov gar, aqlaf bafdir bafdir-aer laer Miqyaer-anr car jaceuq nar, jaqmyawf dur nya nga. Heulof aer jeq. Heulof aer ngae tiqjawr, saqlor arjeq aqyawf-anr aqjox aerkhof naeq nga laer nar, aqli-or laer, nawr dawq teu dawq ngaeqlar nya lar, nawq-anr ovkar khov mawf laer mya laer aernaeq nga. Ngar nawq-anr khov hawrjeq nawq, ngar nawq-anr ovkar maqkhov naeq nar, jaqmyawf dur nya-iq laer aernaeq nya. Nawq-anr ya ovkar ya khov mae-aq laer. Laer ngae tiqjawr, taqkhov dar-or laer mae jeq, taqkhov saqlaq lor laer, ngar car ma laer. Aqyuif aqnyir-or, yawqha har noeq har lov lar-eu jeq mr teugar teu-aq, aqner zaqlanq laer aer mawf. Yawqha har noeq har lov lar lof-aer cantae teugar teu-aq, tsawrkhav maqkhav larni, zaqzaq lof-aer, zaqzaq beu, uqma hmr navlar garnyir kuv-ir mawf nar beu maqir ni laer, lafdir khawfni ir pyaev ghae mae lawr aqyuif aqnyir-or. Heulof dur nga aqyuif aqnyir. Tsawrkhav khavlar maqngeur nar, huiqlar nar beu, irduq irzar jav-eu laer aqdui siqnya mya lawr. Har noeq har lov-aer gar maqir dzaeni, garnyir kuv nar garnyir kuv ir-aer, heulof durni aqdui ha khawfni heulof pyeuf nga aqyuif aqnyir. Yawjeq maqjeq ngar tsawrhaq tiq ghaq-anr diq mawf nya laer noeq-aer nga tiqjawr maqdiq nar jaqmyawf pyeuf-a laq. Haeq heulof nga. Maqngeur-a de jaqmyawf pyeuf-a teugar teu-aq, aqdui ha har noeq har lov lar teugar teu-aq, yawmuiq jircu ni laer maqngeur-a. Yawmuiq jeq-awq jav mae-iq, aerlawq yawdoer jeq-awq jav. Nar teumirnae aqdui ha tserpav birpav nyani-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr nae ya tserpav nga. Aqjeq mirnae heulof tserpav nga laer nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer taq. Heulof aertaq-eu taef-aer maqngeur. Laer taq, aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer taq. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer ngar yawshuif tiqpov aernaeq nya laer laqkhaq caer-awq laer taq. Nar teumirnae aqdui ha sharnoeq ngae laef jov caer nya-eu laer noeq mae. Aerlawq Miqyaer dawq heulof-aer taq mirnae laqkhaq ya caer nga. Uqshoe aer lof-aer har noeq har lov-aer lof-aer, ngar maqcar car-awr maqjaceuq mawf nya laer iqnan car-awr nae jaceuq nar jaqmyawf dur nya laer aernaeq maqcar, car-awr nae maqjaceuq nar naef saqdaq-eu jaqmyawf tawv ler mae. Shiqshaq maqghaqler ghae mae. Teumirnae aqdui ha Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni jawr-eu laer aernar, aqdui ha Miqyaer-anr car-awr jaceuq gar aermawf mae. Aqmyan car jaceuq-eu ngar yawshuif tiqpov par aer pov ma aqyuif nyir de. Miqyaer-anr car-awr nae maqjaceuq nya teugar teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawrnya mirmae laer heulof-aer aertsaev ma. Aqjeq mirnae nga laer aernar, haeq laer aertaq nga. Aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya ngae tiqjawr, aqdui ha nuima lafkhoer nuisar of-awr laqkhaq caer lar. Nuisar of-awr laqkhaq caer lar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr jaceuq lar aqdui-aq. Maqnoeq maqdur jawrgar tov jaceuq lar mae. Aqyuif nyir-or, or Miqyaer muiqnaeq laf-eu laer laer, Miqyaer-aq, or ngaq-euq gharduq-aq, zawr muiq-eu tiqjeq maqngeur nar, zawr muiq-eu ghaq pyeuf nya laer, noeqtmq duq pyeuf nya laer, heulof-aer yawqha yawqha maqnoeq maqdur jawrgar heulof-aer ngaeqdov-a mae. Aqyuif nyir-or, teu nga aqyuif nyir-or. Nar gar nae nar, Miqyaer-anr Jaceuq laer aer teugar teu-aq, laqkhaq caer nya-euq mir jaceuq nya-euq. Laqkhaq caer nya teugar teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq noeqmawr nya-euq mirnae. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq ya noeqmawr nga aqyuif aqnyir de. Aqyuif aqnyir haiq gar deuq, iqnan ghaq bif-eu heumya taef ma. Aqdui ha Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni cawqcawq-eu laer aer teugar teu-aq, aqjox ya janr nga aernar, tif guiqlanq ya shar nga. Guiqlanq shar teugar teu-awq ni, har ir har lar gar guiqlanq shar nya mae aqyuif aqnyir. Khoer-aq, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq gar aermawf mae. Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq gar aermawf mae. Aqjeq keuvle teurle-awq maqngeur nar khawfni, aqdui ha ircuf tiq maq zeur dawr ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-eu laer ngar ircuf tiq maq zeur dawr ghae ma. Ircuf teu maq ngar zeur dawr ngae tiqjawr nawr ngaq-anr lavshawr naeqlaf laer heulof-aer naeq-awq ni Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq nga. Maqngeur nar khawfni, ngar ircuf teu maq zeur dawr nyani-aq nawr ngaq pyur bifnaeq laf-eu mirnae mir-a, Aqda Miqyaer-eu laer aer, guiqlanq mar de Miqyaer de laer aernaeq-awq, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf nga teugar teu. Nar teumirnae haeq tov gar aermawf nga aqyuif aqnyir. Aqyuif aqnyir haiq gar deuq-anr, iqnan haiq gar deuq-anr naqli tiq mawr nar naq ma aer-eu lof-aer, iqnan haiq gar deuq nae naq ghae ma aqyuif aqnyir. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr ghaq zaler taef-a laer noeqtmq ma aqyuif aqnyir de. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni cawqcawq-eu aqjox ya janr-a laer aernar, tif guiqlanq shar-eu, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu. Nyiq nar, Miqyaer-euq dawq gui-awr dzardziv dziv-eu. Smr nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu. Heu taqngae aqyuif aqnyir-eu teu smr jeq, teu smr jeq aqjox khawfni nuima lafkhoer dawv-anr taq-awr nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taq-awq. Teu smr jeq maqanr-euq nar, ghawqmya jeq jav mae aer lawr khawfni teu smr jeq-aq, aqyaer huiqdui dui-eu jeq-a laer, aqyaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf-awr nae maqmr maqghae nya-euq jeq laer tiqjeq khawfni pyeuf nga lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir tsovtaeq taq nae Miqyaer-anr bishar pov mawf mya de. Aqyuif aqnyir haiq gar deuq-anr guiqlanq bishar caw mawf-eu deuq gar deuq bof-anr le taq nga laq laer tiqpov hawma aqyuif aqnyir de gar deuq-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer guima gar deuq bof le taq-eu. Uqduq tanq ma de saqlaq-awr. Aer gar deuq aqyuif aqnyir keuv gui-awq de. Gar deuq, boftaq, uqduq tanq ma de saqlaq-awr laer, ngamaf-euq pu-anr, COVID nargawr-eu, COVID nar-eu, ghawqmya ghaq narluf mae laer de, guiqlanq shar caw naeq-a laer boftaq nga gar deuq de, COVID nargawr narluf nga laer taq nga. Nymr guiqlanq shar caw ma de, nymr-ar saqsaq-aer ngae de. Narhaq luf ma de saqlaq-awr laer taq nga, ghaq saqlar mir-a laer teughaq-awr ni guiqlanq ma de gar deuq narhaq naeqlaf-eu de teugar teu ni. Aqmawf kala nar, narhaq muiq mya de laer bof le taq nga. Nymr COVID nargawr-anr tafler-anr nae guiqlanq shar caw naeq ma de. Nawqha jawrgar taef-aer maqngeur, ngaqha jawrgar-awq ni narluf mae de. COVID nargawr tawr ni yaerjanr yajanr nga de. Mirnan jav maeq de. Teugar deuq narhaq laf-eu mirnan guiqlanq shar jeq jav maeq laf laer narhaq laf nga. Mirnan jav maeq de gar deuq-anr, page gar deuq-anr hawpov nya mae de gar deuq-anr ไลฟ์สด taq-euq gar deuq-anr jav mae. Naqliq tser laf-awr nae danqbae-awr nae shar taq maeq de. Haiq gar deuq-anr aqyuif aqnyir gar deuq-anr COVID nargawr garkawv tafler-awr nae guiqlanq shar caw ma. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-aer taf-awr nae aqjeq mirnae aernar COVID nargawr teugar teu-aq maqcaev dzeur nya-eu jeq pyeuf-ir nga aqyuif aqnyir. Haiq gar deuq dov-ir nar gar-awq jav nga jer, teugar-awq jav nga jer laer aer beu laeq maqdov-ir-awq maqghae nya-eu beu aqyuif aqnyir. Nar teumirnae Miqyaer nae yasiq tsawrganr bibif naeq-a. Yawjeq maeqjeq ya narlar ngae tiqjawr taqngaer de, Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq nga. Nar ngae tiqjawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq laeqhmq taq-awq. Tiqbyan tiqlof gui ma laer 14 nan lafkhoer-aq laer shardawv ma laer taq naef saqdaq-anr lof-aer naeq-awq gar, nawr ngaq-anr COVID nargawr bi nyawq lar-awq laer, ngar Miqyaer-euq dawq teu tiqbyan tiqlof shardawv ma laer aernaeq-awq gar. Nar teumirnae haiq urlof-aer kurcawq ma aqyuif aqnyir. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr ghoe nae daef ngae tiqjawr, yawqha-euq daefzir aqjeq keuvle teurle khawfni khanqlanr lar paq-aer maqghae. Miqyaer nawr khanqlanr lar taef-a tawv laer keuvle ngae tiqjawr nar, arsaq saq-aer ngae Miqyaer nawq-anr garma pandanr naeq mae. Miqyaer nawq-anr garma pandanr naeq mae. Mirtsaq khoertav nae daef daefle taq, shaqzanq yadaq-eu aernar, Yorbav lof tiqghaq maqya shaq paq laer tov noeq nya nga. Yorbav hawr arnavni ya shaq maqsiq, zaq tiqpov taef-aer 10 ghaq bisaef dzae ghae, aqjeq jeq khawfni tiqnan taef-aer bi yurdzae ghae, aerlawq ni Yorbav buq-ir nya gar hawngae tiqjawr, arsaq saqmuiq nya ngae tiqjawr aqdui-aq saqmuiq nya taef-a laer heuloer noeqtmq ma aqyuif nyir-awr. Heugar deuq-anr aqyawf yawqjawr navluf hawluf ma laer bof lef nga de, ma-ir laer nga arsanq laer teughaq eu de, guiqlanq ma de. Nawr yawqjawr navni tiqtav naeqlaf-eu guiqlanq ma de, nawr ni guiqlanq ma laer naeq ma de. Guiqlanq shar ma aqyuif nyir-awr. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, hae aqnymr-eu sarkaq yawqgar navluf COVID nargawr jav-awr nae, Aqda Miqyaer-or, hae yanrpaq-aer yanrkhaeq khav-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha daefzir-aq nargawr maqbi nyawq lar laer nmr ngaq ha maqaer tsaev nya. Aerlawr khawfni nawr tiqdawq aertaq mae. Nawq-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq bidov-ar ma laer aertaq. Teumirnae jan mya Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae luf mae laer. COVID nargawr yanyawq lar lawr khawfni nawq-anr sharpov teu-aq maqteq-ir. Aqda Miqyaer-or, COVID nargawr yanyawq lar lawr khawfni nawq-anr jan-anr paw ghaq baq maqbi baq-ir. Ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer bimyaq lar-ir. Ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer nawq-anr sharpov-ir. Ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer yaerbof geu-ir. Ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer Miqyaer-eu nawq-euq maeqbawq sharpov-ir. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. COVID nargawr yanyawq-aer ngae tiqjawr maqnyawq ler-eu deuq khawfni nyawq ler-eu deuq-anr maqja bu maqja doer. Nyawq ler-eu deuq khawfni maqnyawq ler-eu deuq-anr maqja bu maqja doer ni tiqghaq tirghaq tiqkawv lof-aer tsaqle dzoerler-awr nae, Aqda Miqyaer-or, hae tiqkawv lof-aer maeqbawq gur-anr nae tiqghaq tirghaq ghaq bif bif-aer mr dav shar dav nya ni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, hae gardeuv-anr aer-anr lef taq-eu yawqha pu-anr maqngeur nar, jawrluf-eu pu-anr COVID nargawr jav nga laer aertaq. Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Yawqghaq navluf-eu daefzir-anr tiqghaq-eu daefzir sar-aer tiqghaq daefzir aqyawfmaf nuima lafkhoer toeqciv-awr nae, nawr aqyawfmaf-anr guiqlanq panmaeq naeqlaf. Nawq-eu guiqlanq, nawq-eu ghawqshaq gaq-eu jeq, nawq-eu muiq-eu, nawq-eu yawmuiq, nawq-eu yawmuiq teu, nawq-eu gaq-eu jeq arnavni sanr nga laer, armyavni jav nga laer nawr panmaeq naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, hae teumirnae gardeuv ya anrlar nae hawluf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir iqnan yagaq-eu teugar teu, Miqyaer nawq nae dawqpae taeqni cawq aqjox ya cawq-eu la laer aer garkawv tafler-awr nae ya dzawgeuf-eu ter-aq, nawq-anr guiqlanq shar-eu nawq nae dawq ngaeqcawq-eu nyiq-aq, nawq-eu yaerbof yaerdawq geu-awr nae dzardziv dziv-eu smr nar khawfni Aqda Miqyaer-or, hae nawq-anr car-awr nae jaceuq-eu teugar teu tafler-awr nae, teumyav kawv-anr teumyav dzerdzaq-anr nae nawq-anr, nawq nae dawqpae taeqni cawqcawq nya laer dzawgeuf ma. Iqnan dzawgeuf lof-aer yurgeuf-awr nae, Aqda Miqyaer-or, hae aqdir aqmar nuima lafkhoer ga anr-ir-awr nae, nawq-anr sharpov nyani nawr jawr nae sheuqghae naeq-a laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir-or, hae gardeuv nae nar, ghawq-ir ma de aqyuif nyir de. Hawjeq aqkar jawr khawfni jav mae aqyuif nyir de. Naqliq jawrnan dzeur-euq tiqnan naqliq 12 laf-anr nae danqbae-awr nae, aqyuif nyir naeq-aer par dzoerlar ma. Gar saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae nar gar nae nar, ngaq-euq gharduq nar, jawrnan dzeur-euq 3 nan nan, yawjeq majeq ngar yajawr nar khawfni ngaq nae dzoer ngaq nae maqjawr nar-awq ni ngaq aqdan tiq ghaq bi danlar ma. Uqcif paw naqliq jawrnan dzeur-euq 3 nan nan de, วันพุธ nan, naqliq 7 laf gui-anr nae danqbae-awr nae aqyuif nyir nae par dzoerlar ma nar, aqsur ghaq ghaq biflar nga laer nar, saqlaq arpaq ceuqmuiq ghaq ma-eu mirkhanq-anr jawr nae aqyawf saqlaq geufluf-a nar, dawqcar khawf bof laer nar, yaerbof dzawrnymr khawfni pantaq laer, awrjeq ABI pantaq-anr nae aqyawf sheuqghae luf-a nar, aqyawf-euq gar ghaq biflar mae. Aqyawf-euq gar deuq-anr aqdui ha naeq-aer cawqcawq taflar mae. Nar teumirnae aqyuif nyir khawfni bi cantae mawf mya laer heulof kurcawq ma. Aqyuif nyir hae gar deuq-anr hawluf-eu yawqghaq navluf, nawqha nae narhaq ngae tiqjawr yawmuiq mya, ngeur mya laer dur-eu nar khawfni aqcawq-anr khawfni yawqhar guiqlanq zalar lof-aer aqcawq-anr khawfni guiqlanq biza mawf mya, maqngeur nar guiqlanq bipyeuf mawf mya laer nar-awq ni shaqtsaf ghae nya mae aqyuif nyir de. Teugar deuq-anr nawqha nae shaqtsaf naeqlaf-eu, nawqha nae ngamaf-anr hawrjeq lawr cawba naeqlaf-eu teu, nawmaf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya. Mq khoertav lekeuv-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi yajawr ler ngae tiqjawr, ngaq nae guiqlanq dawqmaeq-awr nae tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr cawba naeq-euq lof-aer, iqnan nawq nae shaqtsaf-eu teu khawfni tsawrhaqzaq-anr tiq ghaq-anr cawba-euq lof-aer, ngar lafsawq za lof-aer nawr khawfni lafsawq khoerlof za mae laer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer boftaq mae de. Nawr guiqlanq dawq maqmaeq nya lawr khawf, nawq nae shaqtsaf-eu baqdanae tsawrhaqzaq tiq ghaq kakhof-eu jeq zalar-euq nar, nawr khawfni tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr kakhof-eu jeq biza ni mr-euq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae mrpoeq lafsawq khoer-aq, saqlaq maeq-eu ghaq lof-aer geur ni nawr khawf ni za mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nar teumirnae iqnan gardeur yamaeq-eu maqngeur nar ghaq yabif-eu teugar teu shar tsaf nya nar shar tsaf. Yawqha cawq maernmr deuq-anr bi hawmawr bisiq nyani de aqyuif nyir de, lof-aer nawmaf-anr khawf ni ganrbar laf laer maqngeur nar khawf ni heulof mrcaw naeqlaf laer khawf ni shar-eu tiqjeq pyeuf ma de. Aqyuif nyir-anr yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf laer arsaq saq ma. Jeq maqjav muiq-eu Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noeqmawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zawr ma-aer zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-eu siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byaertaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.